Pini preni phai sirkebani BJYM East Karbi Anglong District atum kachepatir pi ponalong kasa atum pen chirap cheto dunsi Diphu rongsopi kasa stadium along arm wrestling contest kepaman Bharatiya Yuva Morcha Assam Pradesh pen kapin khatpon atingsi pini preni phai sirkebani Diphu rongsopi along kedo kasa stadium along Bharatiya Yuva Morcha East Karbi Anglong pen kepatir pi ponalong kasa atum chirap cheto dunsi arm wrestling contest kepaman pon bangso arm wrestling contest kepaman ponalong kadu kawe banging korap ho jakong kang tanga bang phuatum amen chethaptunsi chepate dun labangso kepathu ponalong category ke thom an thak ponlo under 0 to 70 kg under 70 to 80 kg lapen under 80 to 90 kg an thak ponsi chepate ponlo labangso kepathu ponalong under 0 to 70 kg along kechengsia nong a miren chirang hinia nong a rubel sk lapen under 70 to 80 kg along kechengsia nong a along miren chirak lapen hinia nong a along theson teron lapen under 80 to 90 kg along kechengsia nong a along narendra chetri lapen hinia nong a along thengboy khongsai atum pensi nong a chepalong pon ke hayatuma phan medal trophy lapen prize money sitami pi bajer pon bangso amai long aluhiaman pen mla bidia singing leng BJYM amai phuji 10 be lapen songalong klem bang atum chetong dun si mesen pen ke pathu ka chepatia jai me pachun pon stadium along itum ke bi mate la bangso jai me ke bi ke ada bharatiya janata yuva morcha assam pradesh pen itum manang pen kharlo district tin ta ason arm wrestling contest bang ke padunang ti aben la ke hayatum uthot la state level long kachepati phan antola ke hai atum phan uthot phan itum pitu ko la ke hai tumang bong all assam same winarang bong ko uthot la chepati pon ko news report long sodai ti Karbi Anglong live